Mama Agnes, oya na, you do well. She say make you come see your friendship today. Eh, I say make I come see you. Who be that? Na you the person dey look o. Good afternoon, ma. Ma, you don't remember me? I'm the girl that came to your house. Oh, oh, oh! The impregnation girl with unborn child. Eh? How you dey? I'm fine, ma. I'm doing well. You don see your Nnamdi wey give you belle? You don see am? No, ma, I've not seen him. I've been going round all this area searching for anybody called Nnamdi. No one has his face. I don't know where to start. I'm not ready for this. You no try o. How person go give you belle? You no go know the person wey give you belle. She no know who give am belle. Ma, I don't even know how it happened. By that time, I was going out with different men. I'm not even sure it's Nnamdi. I'm not even sure the person is Nnamdi. But just that Oh my God. Nnamdi was the last person before I noticed this thing. But I don't know. You do hooks up before? Which one be hooks up? Hooks up na prostitute na prostitute people. You prostitute before? Though, no worry, you go see am, you go see. As far say you know say him name na Nnamdi, waka, another Nnamdi dey that house wey dey there. Eh, that place. Eh, dey go, you go see am. Thank you, ma. Thank you very much. Thank you. Though, the first name is known. Na the person you go dey find. But come, if you see the Nnamdi sha, you go know am. Yes, now. Yes, of course. I will know him now. Hey, and you see my own that day. No be my own Nnamdi. No, no, it's not your own Nnamdi. It's not your own. Ngwan, bye bye. Though, Who be that? I sit down for house one day. She come. Say my Nnamdi give am belle. Na Nnamdi come. Na so I dey shout for Nnamdi. Nnamdi say no be him o, he no give the girl belle. Later the girl look my Nnamdi face. He say no be this Nnamdi. Say but Nnamdi give am belle. Now now she dey waka dey find any boy wey name na Nnamdi now. He's a suspect of impregnator. E fit be say na impregnate the girl. Eh? So na so she go dey waka dey look for anybody wey name na Nnamdi. Yes. So yes sha, how you go do something with man, you no go know the man wey impregnate you. Thank God say e no even say na your pikin na him give am belle. If na some girls, they go know who the father of their pikin be o. They go still say no, na this person. But mama, she wait o. You sure say no be your husband give am belle? Eh? This one when he come una house, come look for Nnamdi. As he see your son, he say no be him. You for carry papa she go show am o. Make you know na papa she give am belle. Mama Agnes, e be like say this our friendship, you no like am. The way we dey do our friendship, no problem, you no like am. If na so, na ship yourself comot, make I ship myself go. Ah, e don reach like that? Which one be say make I go ask my husband? My husband name na Nnamdi. You no hear say na Nnamdi call? Mama, she, you never can tell o. This world is omirimirous. You never can tell. Ah ah, ah ah. My friendship, e don reach like that? Mama Agnes, carry the ship dey go. I no wan enter again. I no dey the ship again. Hey, that is a beautiful